Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Nymrcif khawf tiqmir aqyuif aqnyir nae-aer yadzoer lar-euq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma de. Nymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu laer heulof kurcawq ma. Aqyuif aqnyir haeqgar hawluf deuq yawqghaq navluf-anr heulof bisiq bigaq ma de. Nymrcif-aq aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-awr, Kalizaq pyeuflar-awr nae jawrluf ngae tiqjawr, aqduimaf-euq daefzir teu kakhof-eu jeq za-euq teu yawduq bawbaw-awr jawr ma laq laer heulof-aer dzawgeuf lar ma. Tiqghaq navnav kakhof-eu jeq yawduq maqbaw ni jawrluf nar, yawduq lavbaw laer heulof kurcawq ma. Tiqghaq navnav yawduq baw-awr maqbaw-eu laer ghae nar khawfni, povpov lavlav-aer maqghae ni yawduq lavbaw laer heulof-aer kurcawq ma. Aqyuif aqnyir-awr, nymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer aryamq tiqkhaer larkhaeq yur-awr nae, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv yagaq-awr nae, ngar-aq Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ma laer aernae, Kalizaq laer geuflar dzeur-euq nar, aqdui ha kakhof-eu jeq za dzeur taq mae. Nar teumirnae, shir ngae tiqjawr aqduimaf shiqbuir lanma maqpar yagaq-anr mae. Mqtav mirkhanq-anr yajawr le-eu mae laer siqduq taq-euq ma. Haeq teu garkawv-anr tafler-awr nae tiqghaq navnav maqduq marduq-aer jawrluf nar lavduq-awq laer heulof kurcawq ma de. Ngar yaerbof tiqdeuv gui ma. Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 6 lafkhoer heulof-aer taq nga. Nawmaf-euq lafkhoer gar yawmuiq jeq mrdanq bae-eu ghaq, Yeqsur Kali-euq arnan-anr keuvni gar khoer mrluiv jir mae laer ngar yawduq baw-eu ma laer taq. Aqyuif aqnyir-awr, haeqgar heudeuv-anr hawngae tiqjawr, hawngae smrdawq anr nga gardeuv. Smrdawq aqjox-aer anr nga laer nar, nawmaf-euq lafkhoer gar yawmuiq jeq mrdanq bae-eu ghaq laer aer nga. Nawmaf lafkhoer gar yawmuiq jeq mrdanq bae-eu ghaq laer aernar, aqsur-aq aermawf nga. Ngar heulof-aer ma de. Gar yawmuiq laer aer-eu teugar teu nar, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav zafkale-awr, aqyawf tsawrhaqzaq-euq iqbax gharduq lafyaq khoertav kamq shir-euq gar aermawf mae. Gar yawmuiq laer aer teugar teu-aq, yawmuiq jeq mrdanq bae-eu ghaq laer aer-eu nar, nawr gar yawmuiq teugar teu aqcawq maqngeur nar saqlaq deuq nawq-anr guiqlanq dawqmaeq gar yagaq ngae tiqjawr, nawq-anr bi janlarni mr-eu khoerghaq aqsur-aq nga. Khoer-aq, yawshawr saflar-anr aermawf mae. Saqlaq deuq Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv nawq-anr janaeq lar ngae tiqjawr, nawr narhaq-awr naqbawr nae gaqlar-awr nae, or-eu teugar teu-aq ngeur mya. Sanqpaq Yeqsur garkawv teugar teu-aq, hageuf coer paq-aer ghae-aer jeq mya, aqdir aqmar pyeuf-eu jeq mya laer, nawq-anr khoerlof bi loflar-eu khoer-aq, bi durlar-eu khoer-aq, yawshawr saflar mae. Haeq teugar mae de, aqyuif aqnyir de. Heugar aertaq-euq, nawmaf-euq ghanrcae gar yawmuiq mrdanq bae-eu ghaq aer teugar teu, ghaq laer aer teugar teu-aq, yawshawr saflar aer mae, aermawf mae. Yeqsur Kali-euq arnan-anr keuvni gar khoer mrluiv jir taef-a laer ngar yawduq baw ma laer taq. Teumirnae, yawshawr saflar nawq-eu daefzir lafkhoer, nawr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq Sanqpaq Yeqsur garkawv-anr yagaq ngae tiqjawr nawq-anr bi janlarni, bi hageuf larni mr-euq khoerghaq, Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae khoerngae nan keuvni aqyawf nawq-anr sheuqkeuv naeq taef-a laer aermawf nga. Gar khoer mrluiv jir taef-a laer aer-eu khoer maqngeur nar, nawq-eu zir mirtsaq khoertav jir ngae keuvni aqyawf nawq-anr hawlanr-awr hawpir-awr yawduq baw-eu jeq bifnaeq-awr, Sanqpaq Miqyaer jawrgar sheuqkeuv taef-a laer aermawf nga. Yawduq baw ma laer aer-eu teugar teu-aq, zifdan ni janluf ma laer aermawf nga. Aqyuif aqnyir-or, haeq teumirnae yaerbof aertaq-euq nar, 2 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 17 heulof-aer taq, Sanqpaq Miqyaer-aq muiq-eu saflar pyeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq saflar aqgeu deuq jawr nar, khoergar buq-ir jeq jav-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir-or, nymr ngar guiqlanq dawqmaeq luf-eu Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv jaluf nga. Yawshawr saflar nawq-euq nuima lafkhoer-anr gar maqmr nar, nawr ngaq nae ngaeq-aer dawq teu maqghovshaw nya. Gaqlar khawf naqbawr taef gaqlar-eu taef mae, nuima maqgaq anr-a. Khoerngae tiqjawr nawr nuijan maqanr-a. Aqyuif aqnyir-or, teumirnae nawq-euq naeq-aer yawshawr saflar jawr nae gar mr nar, nawr haeq guiqlanq dawqmaeq gar yagaq ngae tiqjawr, aqyawf nawq-anr jan-eu nuima bifnaeq laf. Aqyawf nawq-anr yawduq baw-eu jeq bifnaeq laf. Khoerngae tiqjawr nawr buq-ir jeq za-euq mae. Teumirnae heugar aertaq-euq lof-aer, nawmaf-euq lafkhoer gar yawmuiq jeq mr danqbae-eu ghaq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer, gar khoer, Sanqpaq Yeqsur arnan-anr keuvni aqyawf mrleuv jir taef-a laer ngar yawduq baw ma laer aer-eu lof-aer, nawr Kalizaq geuflar dzeur-awr nae, nawr zirjir-awr nae, Aqda Miqyaer jawrgar mqtav mirkhanq-anr jawrler ngae keuvni, yawshawr saflar nawq-anr sheuqghae mae de, nawq-anr cawba luf mae de. Hae, teugar teu, aqyuif aqnyir-or, teumirnae nawr nae ngar yawshawr saflar aqdui ha nae maqjawr nar, aqdui ha yawduq maqbaw-a. Ngeur mae laf ler heu, ngar mqtav mirkhanq-anr yajawr ler mae-aq ler heu laer heulof-aer noeq-eu taef mae. Aerlawr khawf, uqshoe aer lof-aer nawq-euq lafkhoer gar mr danqbae-eu ghaq guiqlanq dawq yagaq-ar ngae, nawr Sanqpaq Yeqsur garkawv-anr siqduq nyani hageuf nyani nawq-anr gar mrnaeq-eu ghaq, khoer-aq yawshawr saflar khoer nawq nae jawr-eu nar, arsaq saqngae nan keuvni nawq-anr sheuqghae naeq-aq mae, sheuqkeuv naeq-aq mae. Nar yawshawr saflar teugar teu aqdui ha nae bijawr ni yawduq bawbaw-awr jawr ni aqjox yajan nga laer mrcif aqdui ha dzawgeuf lar ma. Dzar tiqdeuv aer nar, Ghaqkhaer deuvma 4 deuvzaq 12 lafkhoer heulof-aer taq, hawrjeq lawr, haeq laer aertaq nga. Ghaqkhaer deuvma 4 deuvzaq 12 lafkhoer, aqjeq mirnae aernar, mq-eu mq-eu aqdui ha-anr kakhof nyani bifnaeq taq-eu tsawrmyanr yawqmyanr yawq maqbif taq laer. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae aqdui ha yabuq-ir-awr kakhof-eu jeq za-euq mae laer, yawshawr saflar aqdui ha-anr yawduq bawni aqdui ha-euq saflar naeq-aer jawr nae, tiqkawv lof-aer jawr nae aqdui ha-anr aernaeq luf mae. Nar teumirnae aqyuif nyir-anr yawshawr saflar maqhageuf nar, hageuf-awq laer heulof kurcawq ma de. Aqyuif nyir-anr nymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer nawr kakhof-eu jeq za-euq teu yawduq bawbaw-aer daef-awq laer garkawv-anr tafler-awr nae ghaq tiqkawv lof-aer yurgeuf lar ma. Guiqlanq huiqma de gardeur anrlar nae narhaq naeqlaf-eu yawqghaq navluf gar yawmyaq ghaq laf anr-eu nga, 20 ghaq dzaeq-ir nga. Nar-eu mirnae aqyuif nyir-awr, ngar heulof kurcawq ma. Nymrcif aqduimaf maeqhu paw yaerbof yaerdawq ghoe-awr nae, aqdui ha-eu daefzir lafkhoer shardawv anr-eu laer ghae ngae tiqjawr, nuima yapan, nuima maqpan nar naqbawr gaq anr-awq ni, nuima maqgaq anr nar gaqlar khawfni maqgaqlar gar dur-a. Nar, maeqnuiv nae yamawr-awq ni, nuima nae maqhaw-awq nar mawrlar maqmawr-awq gar dur-a. Nar teumirnae nuima pan-awr nae narhaq-awq laer heulof kurcawq ma. Aqyuif nyir-awr, maeqhu paw maqle mirnav nae ngar dawqcar tiqbymr pan ma de. Dawqcar teubymr nar, Miqyaer nawr-aq ngaq-euq Miqyaer ma laer cartaq-euq dawq pyeuf-eu mae, ngaq-anr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu mae laer. Teugar teubymr narhaq ghaq-awr nae tiqkawv lof-aer kakhof-eu jeq yawduq bawbaw-aer daef ma laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf lar ma. Aqyuif nyir-awr, tiqkawv lof-aer dawqcar narhaq-ir ma. Nawq-eu Miqyaer laer car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqyawf nawq-euq yawlaeq yawca iqbax dawqtawvluf pyaeqnaeq-awr, aqyawf nawq-euq nargawr dawqtawvluf lavtaq naeq-euq mae. Ngar nawq-eu Miqyaer, nawq-anr lavsav-eu ghaq, nargawr lavsav-eu nawq-eu Sanqpaq ma. Ngar dawq ngae ghae-awr nawq-eu nargawr bi taqler, nargawr lavsav-eu nawq-eu Miqyaer ma. le. Nargawr lavsav-eu nawq-euq Miqyaer ma. Nawr ngaq-euq Miqyaer, ngaq lavsav-eu ghaq, nargawr lavsav-eu ngaq-euq Sanqpaq ma. Nawr dawq ngae ghae-awr ngaq nargawr bi taqler. Nargawr lavsav-eu ngaq-euq Miqyaer ma. Nawr dawq ngae ghae-awr ngaq nargawr bi taqler. Nargawr lavsav-eu ngaq-euq Miqyaer ma. Aqmeq de. Nawq-euq Miqyaer khawfni bi pyeuf law de. Gardeur narhaq luf-eu yawqghaq navluf, Miqyaer-aq aqdui ha-anr kakhof-eu laer aer teu-aq, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav bi oe-awr nae, lafyaq khoertav-anr bi kamq shir le taq, kakhof laer aer taq, aqdui ha-euq saflar-anr taef-aer kakhof gar aermawf maqngeur-a, aqyuif nyir de. Aqdui ha-euq nar-eu gawr-eu jeq khawf kakhof gar aermawf-aq. Haeq laer aertaq yaerbof lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur nae yanar yagawr-euq markhaeq dawqtawvluf baqdanae aqdui ha taqler-euq ma laer. Maqngeur nar khawfni dzar tiqdeuv-aer taq-euq nar, aqyawf nae yanar yagawr-euq maqngeur nar khawfni aqyawf mawrdo-euq lafkhoer aqdui ha-euq nar-eu gawr-eu jeq aqyawf pidzae-euq mirnae aqdui ha jawrshar dovlar-euq ma laer khawfni paq-aer taq. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf dzeur-awr nae Kalizaq geuflar dzeur-eu nar, saflar buq-ir-eu taef ma laer noeqluf nar khawfni, teu-aq arciv noeqpar-awq de. Aqdui ha saflar taef buq-ir-eu maqngeur. Shiqshaq khawfni jawrmuiq jawrshar dov-ar ni, nargawr taqler ni buq-ir dzeur-euq ma. Kakhof naeqlaf mae laer heulof-aer janluf ma. Heulof-aer aermawf-eu mae Miqyaer. Aqyuif nyir-or, haeq gar nymrcif aryamq maqbi smq ma gharduq aqduimaf tiqkawv lof-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma, aqyuif nyir-or. Nymrcif heugar deuq boftaq nar, ngar parduq haeq gar heuduq-anr nae yurlaf le, aqyuif nyir-or. Yaerdawq hawq-eu tif, yaerdawq hawq-eu tif laer aqjeq-anr taq nga nar, yaerdawq hawq-eu tif tif laer aer teu-aq, ardanqbae-euq dmq laer aermawf, aqyuif nyir de. Nar-eu mirnae heugar hmq-anr nae yurlaf-euq, dzawdeuv garkawv nar 125 kawv hmq-anr yurlaf-euq, garkawv uqdzan nar, kakhof-eu jeq za-eu yawduq baw-eu laer, yawduq bawbaw daef-eu laqkhaq caer caer daef-eu laer, aqjeq keuvle teurle khawfni Miqyaer ngaq-anr gaqluf mae laer, Sanqpaq Yeqsur nae lafyaq khoertav-anr kamq shir-euq khoer-aq, ngaq-euq gharduq ma laer, garkawv tafler-awr nae dzawgeuf lar ma, aqyuif nyir-or. Ngar maeqhu paw le gharduq guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma de. Nymrcif khawf haeq, Aqda Miqyaer-or, nawq nae aryamq bifnaeq laf-euq mirnae, Aqda-or haeq, nawr nawq-euq zaqyo Yeqsur Kali mirtsaq khoertav bi zafkale-awr, ngamaf-euq iqbax bi shadzae-eu gharduq, nawr aqyawf-anr lafyaq khoertav-anr bi kamq shir-euq mae. Ngamaf tsawrshif pyeuflar-awr, saflar paw khawfni kakhof-eu jeq zalar dzeur-euq ma. Aqda-or haeq, teugar teu zifdan ni nyaeftaeq nyani, povpov lavlav maqghae ni, nuima lafkhoer marjawv ni tmqjawv ni nyaeftaeq taq-awr nae jawr nyani, Aqda-or haeq, nymrcif ngamaf dzawgeuf ma. Teumirnae Aqda-or haeq, nymrcif nawq-anr nae oe-euq muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar ngamaf nae jawr nae sheuqghae naeqlaf-awq. Ngamaf yajawr sawr ngae tiqjawr, nawq-anr nae oe dawq pyeuf-awr ngamaf-eu daefzir lafkhoer jan-euq myaqlar-awr, zifdan ni ghae-eu, khaqduq ni ghae-eu jeq, tmqjawv ni ghae-eu jeq bifnaeq laf lawq laer, sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-aer shar ma. Aqmeq. Aqyuif nyir-anr haeq gardeuq-anr dzawgeuf-ir ma. Aqduimaf tiqkawv lof-aer aryamq maqbi smq gharduq, kakhof-eu jeq za-euq yawduq baw laer aer-eu teugar teu, aqdui ha iqnan kakhof-eu jeq maqngeur nar, shiqbuir lanma-anr buq-ir-euq jeq jaluf teugar teu-aq, aryaer huiqdzaeq dzaeq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Nawmaf-euq daefzir heulof pyeuf haw maqsiq. Nawr Kalizaq ma laer aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-aq ngaq-euq iqbax gharduq aqyawf kamq shir maeq laer, ngaq-anr yarkhaq dar-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur-anr dardzeur maeq laer aerkhawf ni, heulof-aer ngaeqluf khawf ni, tiqnan-aq navnav, nar-eu gawr-eu jeq javlar ngae, noeqshaq-eu jeq javlar ngae, shir taw taeq le ngae, ngar ngaq-euq mawrdo, maqngeur nar ngaq-euq saflar teu, mqtav mirkhanq-anr yajawr ler maqsiq, heulof noeq haw-euq jawr-eu maqsiq. Ngar noeq haw-eu de, heu nar yawduq maqbaw nya. Heulof noeq haw-euq jawr nar, iqnan siqduq lar-awq laer ngar heulof kurcawq le. Heulof noeqluf jawr nar, nymrcif gardeuv tiqkawv lof dzawgeuf ma laer heulof kurcawq le. Aqyuif nyir haeq gar yaerbof tiqdeuv gui ma. Aerlaer taq nga, 2 Tirmorseq deuvma 1 deuvzaq 12 lafkhoer, khoer baqdanae ngar khaeq-awr khav-eu heudeuq-anr yadaq luf-eu ma. Khoer baqdanae laer aer teugar teu aqkar nmr ja shaw-a ma. Aerkhawf, ngar maqshafdawr. Aqjeq mirnae aernar, ngar aqsurghaq-anr janluf le laer ngar siqnya ma. Ngar aqyawf-anr khar anaeq-eu deuq arnan khoernan-anr keuvni, aqyawf hawlanr-awr hawpir naeqlaf mae laer ngar janduq taq-euq ma laer aertaq mae. Aqyuif nyir-or, haeq gardeuv hawlar ma. Khoerdeuq baqdanae ngar khaeq-awr khav-eu heudeuq-anr daqluf ma laer aer-eu, ghaqkhaer Pawrluv nae aertaq teugar teu, aqyawf laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-aer ngae tiqjawr, khaqlo nae bibiq, kuv-anr bidawv anr, aqcawq nae yaqkhaer biyaq, aqcawq nae bitiq laer, 10 jeq 100 jeq taf aqyawf aertaq nar, aqcawq nae darkawq nae bikhov-awq ni khovsaef gar maqkeuv-a siq laer, aqcawq nae bikhaeq-awr bikhav-euq khawf ni, nyaef pyaev gar maqkeuv-a siq laer, dzaqdawr jeq maqjav-awq ni dzanqsaef gar maqkeuv-a siq laer, heulof-aer taq aqyawf nae gar mr-eu yawmyav jeq aertaq. Nar teumirnae aqyawf teudeuq-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqluf-eu baqdanae, mrluf-eu baqdanae, aqyawf khaeq-awr khav gar yadaq luf-eu ma laer mawf nga. Aerkhawf ngar maqshafdawr laer, aqyawf maqshafdawr jir, bikhaeq bikhav aqcawq nae lafnoer bi toeq, kuv-anr bidawv anr, dzaqdawr maqjav ni shaqluf khawf, aqyawf maqshafdawr aer-a. Maqshafdawr aer teugar teu hmq-aq, aqjeq huiqdzaeq dzaeq-eu tiqjeq pyeuf mae. Aqjeq mirnae nga laer aernar, nawr Sanqpaq Yeqsur gar mr ma laer aer ngae laer, Sanqpaq Yeqsur maqmawr lar beu-aq, myavnuiv nae laer aqgar jawrgar mrluf-eu nae, nawr aqgar jawrgar Sanqpaq Yeqsur kurluf le nae, nawr aqsur-aq-euq gharduq mrluf le laer, ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer naeq paq cawq laer, aqcawq nae khaqlo biq-awq ni tiqjeq maqcawba le nga, Miqyaer laer bi biqsaef lawr mae nawr beu laer, nawr aqjeq gharduq mrluf le laer, heulof-aer naeq paq yawf. Nar yawf jov-aer nga, ngar maqshafdawr laer aer nga. Aqjeq mirnae maqshafdawr nga iqnyir-awq. Aqdui ha nae maqmawr-eu jeq aqyawf mawr taq-euq mirnae maqshafdawr nga. Haeq gar hawkaq-iq ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar aqsurghaq-anr janluf le laer ngar siqnya ma laer. Nawmaf maqhaw mawr nya, aqcawq maqhaw mawr nya ni, aqyawf aqsurghaq-euq gharduq shaqluf le, aqsurghaq-anr janluf le laer aqyawf siqduq taq-euq ma laer aermawf nga. Ngar par hawtsaf-iq ngae, ngar aqyawf-anr khar anaeq-eu deuq arnan khoernan-anr keuvni, aqyawf ngaq-anr hawlanr-awr hawpir naeqlaf mae laer ngar janduq taq-euq ma laer aertaq. Or, teugar teu-aq, baoq anr-eu dawq tiqdawq pyeuf nya. Iqnan ngar yaerdawq khawf nymr jawr nae gar mrluf-awq ni, ngar aqgeu jeq-eu gharduq mrluf le laer ngar siqnya ma. Aqsur-anr janluf le laer ngar siqnya-awr nae, ngar aqsur-anr mrluf le laer ngar siqnya ma. Ngar gardeuv jawr-eu pyurshuir ghawqmya maqza. Daefzir lawrnaeq nae ngar mrnaeq teugar teu-aq, tiqnan mq khoertav davler nae Miqyaer-euq maeqshi yawf ler ngae-aq, or, teugar teu nmr poeqdzaeq dzaeq-aer jeq, lawqdzaeq dzaeq-aer jeq lawr nga laer tsawrhaq dawqtawvluf yamawr mae. Khoerngae nan ngar nuikhanr shir ma laer, iqnan nae mq khoertav jawr-eu lof-aer ngar janduq taq-euq ma. Haeq gar ngaq myavnuiv mawr-awr mawr-awr jav gar dur mya. Nishawq yashir lawr khawf, nymrcif yashir lawr khawf, tmrjawv ni Miqyaer maeqshi yawf ler ma laer ngar janduq taq ma. Ngar maqshafdawr teu-eu gar mr-eu, maqya dzaq maqya dawr ni-aq maqya daef-a laer ngar siqduq siq teu khawf ni. Aqjeq mirnae, ghawqmyani maqjav khawf ni maqya dzaq maqya dawr ni maqbif naeqlaf-a. maqhaw teq naeqlar, maqbyaerdzae naeqlar laer ngar janduq taq ma. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu lof-aer, nar aqcawq lof-aer javni, aqcawq lof-aer ghawqmyani javni Miqyaer maqbif naeqlaf lawr khawf, Miqyaer-aq aqyawf siqnya jir-awr, aqyawf-aq tsaqtsaq ni bifnaeq taq-euq mae laer ngar Miqyaer-anr janduq taq ma. Aqyuif nymr teumirnae, nawr la, ngar la, nawr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq saflar-euq garkawv nawr maqjan duq taq nar, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, nawr Miqyaer-euq gar mr aer teu-aq, yawshaq, yawshaq aqyuif nymr, nawq myavnuiv maqmawr lar mirnae, nawq myavnuiv maqmawr lar mirnae, nar nawr teu siqduq nyani, janduq nyani, nawr aqjox yajan la? Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu lof-aer ngar yawshuif tiqpov gui ni nya. Jarlif ardeuv teudeuq, 2 Tirmorseq deuvma 1 deuvzaq 12 lafkhoer heulof-aer taq nga. Heudeuq-eu baqdanae ngar khaeq-awr khav-eu gar yadaq luf-eu ma laer taq nga. Aerkhawf ngar maqshaf dawr. Aqjeq mirnae aernar, ngar aqsurghaq-anr janluf-eu le laer ngar siqnya ma. Ngar aqyawf-anr khar anaeq-eu deuq arnan khoernan-anr keuvni aqyawf hawlanr-awr hawpir mae laer ngar janduq taq-euq ma laer. Nawr lawr aqyuif nyir-eu, nawr iqnan nawq-eu daefzir lawrnaeq-awr nae, nawr Miqyaer-euq gar mrluf ngae, nawr heulof janduq taq ma laq? Jav mae de laer nishawq shir nar khawfni haeq Miqyaer jawr-aer jawrler mae laer, Miqyaer jawrluf mae laer. Ngaq-anr heulof-aer aqyuif nyir-awr tsawrhaq ghawqmya ghaq, nawr yaerdawq khawf nymr jawr nae laeq, nymr khawf maqjav gar laeq, nawq-eu nymrdanq khawfni aqmyan lavper ghae-ir, aqmyan lavjav ghae-ir, aqcawq lof lavzif ghae-ir laer. Nar aqyawfmaf pyurshuir myawqganq myavni jav-eu nar khoernar aqyawfmaf daefdzaq ma laer heulof-aer noeq paq. Tiqnan khoerdeuq, khoerdeuq-anr mqtav mirkhanq-anr tiqkawv lof yawf ler ngae, or, nawqnae mawr-eu taq, nawqnae mr-eu taq, teunav nav-aer zif lawr ngaq-ir, teunav nav-aer poeq lawr ngaq-ir, ngar khawfni mrnawr lawr nya laer heulof bi noeq ma laer ngar janduq taq le. Tiqnan yamawr mae aqyuif nyir-awr, yawqghaq navluf yamawr mae. Iqnan nawr saflar paw jav, saflar mirkhanq jav maqjav laer nawr siq maqsiq nya lawr khawf, Miqyaer dawq aqdir aqmar pyeuf-eu mir-aer tiqnan nawr yamawr mae. Mirtsaq khoertav jav-eu jeq-aq maqpar pilef nya mae. Maqpar pilef nya mae. Tiqjeq pilef nya taef mae. Nawq-euq saflar, nawqnae saflar-euq gar mr-euq teu mae. Saflar paw-anr jav-ir-eu, shiqshaq-anr taf-eu jeq mr nar, shiqshaq-anr taf-eu jeq mirtsaq khoertav jav yaf-awr, nawr laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-eu teu saflar-anr kakhof-eu jeq mr nar, saflar-anr taf-eu jeq-eu garkawv mirnae nawq-euq saflar jawrle gar javler-eu mae. Haeq teu mae. Teumirnae aqyuif nyir kurcawq ma de, nawr yawduq baw laer yawduq baw nyani aqjox-aer yajan laq, aqjox siqlar-eu laq laer aernar, tiv, yawshawr saflar sarkir kamq luf-eu mae. Nawq-eu daefzir lafkhoer yawshawr saflar sarkir kamq luf-eu mae. Sarkir kamq luf-eu mae. Yawduq lavbaw naeqlaf-eu mae. Aqjox lavbaw laf-a aqyuif nyir-or. Sanqpaq Yeqsur nawr hageuf ngae tiqnan, yawshawr saflar nawq-anr jawrle dzeur-euq mae. Nawq lafkhoer jawrle dzeur-euq mae. Haeq laer nga aqyuif nyir de. Sawrlavmoq nae uqduq tanqnymr nymrma tsov-euq khoer, tsov baebae-euq nymr khoer, haeq laer aertaq, Sawrlavmoq guiqlanq shar-eu, Aqda Miqyaer-or laer, ngaq nae tsawrhaqzaq nae uqduq tanqnymr tsov-euq teu-aq, nawq-anr aqjox ciqdaq nya nmr laer, mirtsaq khoertav teu-aq, nawq-euq aqkuir bafdaq-eu duq pyeuf-awr, baftaq duq pyeuf-awr, mq khoertav khoer-aq, nawq-euq nuirmanq pyeuf-eu mae laer, nawq-anr hageuf javni aqgeu jeq nae janr nmr laer aertaq aqyuif nyir-or. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq nae tsov-euq nymr-anr maqjawr aqyuif nyir de. Aqgeu deuq jawr-eu nga laer aernar, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf nae tsov-euq nymr-anr jawr-eu mae. Aqyawf nae tsov-euq nymr khoer aqgeu nymr la? Aqdaq-awr nae Erbav-anr bae-euq mae. Bae ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf-euq saflar Aqdaq-awr nae Erbav nae jawr-euq mae. De, jawr-euq mae. Khoerngae tiqjawr, Aqdaq-awr nae Erbav Miqyaer maqnarhaq ni, iqbax mr ngae coq-ir ngae tiqjawr, Ardanqbae sanqbof deuvma 6 deuvzaq 3 lafkhoer haeq laer taq, tsawrhaqzaq shiqshaq pyeuf-eu taef mir-aer, ngaq-euq saflar aqyawfmaf nae mqmaq maqbyav zarzir maqpar jawr ma laer, aqyawfmaf-euq zir-aq, 120 khof taef mae laer taq. Khoergar nae Miqyaer-euq saflar ghawq-ir shaw, ghawq-ir shaw-awr nae, Miqyaer-euq garkawv maqsiq nyani, yawduq maqbaw ni pyeuf-ir taq, Miqyaer-anr maqtsov tsaf nyani, haeq aqyuif nyir-or. Teu baqdanae, Miqyaer maqjaceuq nyani, Miqyaer maqsiq nyani. Aerlawr khawf guiqlanq tiq huiq-aer, guiqlanq tiq huiq-aer, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr mirtsaq khoertav bi zafkale-awr tsawrhaqzaq lof-aer daefle-awr nae, tsawrhaqzaq nae iqbax mr-eu arpoeq khoer lafyaq khoertav-anr bi kamq shiq ler-euq mae. Khoergar nawr jan-euq nar, nawq-anr yaqkhaer yaq-eu jeq, nawq-anr yarkhaq dar-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur-anr dar dzeur-euq mirnae, nawq-euq mawrdo teu shawrlar dzeur-eu mae. Shawrlar ngae tiqjawr, Aqdaq-awr nae Erbav nae mr-euq iqbax baqdanae saflar irdov khoer, saflar khoer nawr jawrgar par ov khof le mae. Khoerngae tiqjawr nawr Miqyaer-anr taf-eu garkawv nawr siqnya mae. Nawq nae jawrluf mirnae saflar khoer, hae teumirnae nga iqnyir. Teumirnae Miqyaer tsawrhaqzaq nae tsov-eu nymr maqjawr-a. Aqyawf nae tsov-euq nymr maqngeur nar, hae aqdui haq mawrdo mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq daefzir nae aqdui haq-anr tsovle mae. Aqyawf-euq uqduq tanqnymr tsovle mae. 1 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 16 17 aertaq-euq, nawmaf-euq mawrdo taq Miqyaer-euq uqduq tanqnymr, uqduq tanqnymr-a laer maqsiq nya le lor laer taq. Teumirnae nawq mawrdo nae ngaq mawrdo teu Miqyaer uqduq tanqnymr pyeuf-a de. Miqyaer-euq jawrduq pyeuf-a. Nar teumirnae Miqyaer aqyawf-euq saflar aqdui haq nae jawrluf mirnae, nanr nae aqdui haq-euq saflar-anr laer tiqgar gawfler taq-euq mirnae, yawduq baw-eu jeq sheuqghae naeq-a. Miqyaer garkawv, Miqyaer-anr taf-eu jeq aqdui haq-anr naeqlaf-a. Haeq gar hawma. Lormav deuvma 8 deuvzaq 16 lafkhoer lof-aer taq, aqdui-aq Miqyaer-euq zaq mae laer, muiq-eu saflar aqdui-euq saflar naeq-aer sarkir kamq luf-eu mae laer. Miqyaer-euq saflar jawrle dzeur-eu nar, Miqyaer-euq nuinoeq khoer nawr jawrgar javle dzeur-euq mirnae, Miqyaer garkawv nawr siqnya. Nawr yaerbof gui ngae Miqyaer nawq-anr maeqnaeq laf. Nawr yawduq maqbaw jeq yawduq bawlar, mqtav mirkhanq khawfni nawr hawmawr nya-euq mae. Aqba hawmawr nya-euq mae. Yawduq bawni Miqyaer nawq-anr bifnaeq nya-euq mae. Nar teumirnae heugar aertaq-euq Miqyaer-euq saflar aqgeu gar, aqgeu ghaq-euq lafkhoer jawr-eu nar, aqgeu ghaq-euq lafkhoer jawr-eu nar, khoerghaq Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mae laer aertaq-euq nymr nar, heu teu nar, heu tu nar, aqdui-aq Miqyaer-euq zaq mae laer muiq-eu saflar aqdui-euq daefzir-anr, aqdui-euq saflar-anr sarkir kamq luf mae laer. Iqnan aqdui ha-euq mawrdo teugar teu shir-awr nae, gar bafpanq yaf-awr nae bof-ir shov, shov jir khawfni, saflar, Miqyaer-euq saflar naeq-aer bawvler taq mirnae, myanler taq mirnae, kavov nae myanlur lawr, irniq nae myanlur myanler taq mirnae, jmq diqtaq-eu lof-aer Miqyaer jawrgar le mae. Haeq teumae, nawq-anr yawduq bawlar-eu 1 Gawrliqtu deuvma 2 deuvzaq 11 lafkhoer heulof-aer taq, tsawrhaq tiq ghaq-anr taf-eu garkawv, aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu saflar maqngeur nar, aqsur-aq siqnya-eu la? Nawq-eu noeq-eu, nawq-eu nuinoeq, nawq-eu garkawv, nawq-eu lafkhoer jawr-eu nawq-eu saflar maqngeur nar maqsiq nya-a. Nawq-eu garkawv, nawr sharnoeq luf-eu khoer, aqcawq maqsiq nya-awq, nawq-eu saflar siqnya mae. Nawr noeqluf-eu khoer, nawq-eu lafkhoer anrluf mirnae, nar gar aertaq, khoerlof-aer durni, Miqyaer-euq saflar maqngeur nar, Miqyaer-anr taf-eu deuq-anr tiqghaq-iq maqsiq nya. Aermawf nar, nawq-eu saflar, nawr khar noeq-eu jeq siqnya-awr, nawq-anr khar taf-eu jeq siqnya-eu lof-aer, Miqyaer-euq saflar khawfni Miqyaer-anr khar taf-eu jeq siqnya-eu nga. Teumirnae Miqyaer-euq saflar nawq nae jawrle nar, nawr Miqyaer-anr taf-eu jeq dawqtawvluf siqnya nga. Miqyaer nae khar panmaeq naeq mawf jeq nawr siqnya nga. Haeq teumae yawduq baw-eu laer aer teugar teu. Teumirnae yawshawr saflar hageuf-awq laer kurcawq ma de. 1 Gawrliqtu deuvma 2 deuvzaq 12 lafkhoer heulof-aer partaq siq. Aqdui-aq mirtsaq heu-euq saflar zataq-euq maqngeur. Miqyaer nae aqdui-anr yawqngaef bifnaeq laf-eu guiqlanq-anr siqnya-eu de. Guiqlanq deuq-anr siqnya-eu Miqyaer-anr nae oe-euq muiq-eu saflar bifnaeq taq-euq mae laer, zataq-euq mae laer. Mirtsaq khoertav-euq saflar nar, naef saqdaq dzoeqluf-eu shiqshaq-eu saflar, mirtsaq khoertav-euq khanqsaer geufmawf-eu saflar, aerlawr khawf teu-eu saflar zataq maqngeur laer taq. Miqyaer-anr nae oe-euq saflar zataq le laer teu-aq, nawr pyurshuir saer nae zeur nya-eu jeq maqngeur nga. Nawr pyur jav-eu mirnae haeq ngar-aq guiqlanq hawjeq, Yawshawr saflar zeurgeuf ma laer, Miqyaer-euq saflar zeurgeuf ma laer maqnga. Jan-eu jeq nae zeurgeuf ler nga nawr. Miqyaer-euq dawq-anr jan-eu jeq nae. Khoerngae tiqjawr Miqyaer-euq saflar nawq nae jawrle nga. Jawrle ngae tiqjawr Miqyaer-euq guiqlanq-anr nawr siqnya, nawr siqnya lar nga. Miqyaer-anr ghovshaw lar nga. Tsawrhaqzaq-anr ghovshaw lar nga. Aqjeq mirnae, Miqyaer-euq saflar nawq nae jawrle dzeur-euq mirnae, Miqyaer-anr taf-eu jeq nawr siqnya jir nga aqyuif nyir. Aernar, 1 Tirmorseq deuvma 1 deuvzaq 17 lafkhoer, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqdui-anr guv-euq nuima saflar bifnaeq laf maqnga laer taq nga. Aerkhawf, baoq anr-eu, gaq-eu hawr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq mae laer. Aqyuif nyir haeq gardeuv, nawr kakhof-eu jeq yawduq maqbaw ni jawr ngae nawr guv-a. Guv-eu jeq taq Miqyaer nae oe maqnga. Naef saqdaq nae oe mae. Heugar aer ngae, aqdui-anr guv-eu jeq-euq nuima saflar bifnaeq taq maqngeur-a laer taq nga. Miqyaer-aq nawq-anr laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq bifnaeq mae. Yawshawr saflar-euq arsiq ghoeq siq-aer aqjeq jeq-a aqyuif nyir-eu tiq, hawr jeq tiq, gaq-eu jeq nyiq, laqkhaq caer-eu jeq smr, nuisar of-eu jeq oeq nar, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu jeq ngaq nar, yawmuiq jeq mr-eu jeq, shif nar khawfni ghawqshaq gaq-eu jeq, yaef nar khawfni sarjax zif-eu jeq, ngaq hawr jeq shif, hawr jeq yaef nar, nuima nanqyu ni ghae-eu jeq ghoeq nar, yawqha nuima ghaqler-eu jeq, gardeuv nuima ghaqler-eu jeq keuv par-a. Nar teumirnae, nawr kakhof-eu jeq za teu yawduq maqbaw ni jawr-eu nar, nawr guv-eu mae. Teu-aq Miqyaer nae oe maqngeur-a laer nawr siqduq taq-awq. Nawr aqmyan guv-eu jeq khoer byov-ir nar, yawshawr saflar nawq nae jawr nae nawq-anr sarkir kamq luf-eu mae laer, nawq-anr yawduq lavbaw luf mae laer, nawr guv-eu jeq aqmyan anrlar nar, nawr Miqyaer-anr tanqshar, khawr tanqshar, Da Miqyaer-eu laer ngar cawba naeqlaf. Nawq-euq yawshawr saflar ngaq-anr tiqbyan tiqlof bifnaeq laf laer nawr khawr tanqshar. Yawshawr saflar aqdui haq naeq-aer jawrluf-aq aqyuif nyir de. Aryamq teu smr yamq jav nga aqyuif nyir-or. Ardanq bae-euq aryamq nar, Jarlif yawoer, maqngeur nar khawfni yaerbof yawoer khoer-aq Aqda Miqyaer-euq aryamq, Aqda Miqyaer gar mr-euq aryamq. Nyiq yamq tiq yamq nar, Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav-anr zafkale-euq aryamq, 33 khof, 2000 khof dzeurlaf ngae khoer, khoer-aq Sanqpaq Yeqsur-euq aryamq. Aqyawf tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu laer gar mrle-euq aryamq, aqyawf Miqyaer-euq garkawv janaeq le-euq aryamq, aqyawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tsafgaq le-euq aryamq, 33 khof. Khoergar nae nar, Sanqpaq Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur-anr bi zafkale-awr bi mrluiv jir nar, Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer aertaq yaf nga laer nar, ngar nawmaf naeq-aer maqpar jawr ma, ngar ghofdav ler ma. Aerkhawf nawmaf naeq-aer yawqjawr navluf jawr-eu tiq ghaq bifnaeq-eu ma. Khoer-aq, muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar nawmaf naeq-aer aqmyanluf bijawr ma. Khoerngae tiqjawr nawmaf yaerbof gui ngae ghovshaw lar-awr, khoerngae tiqjawr Aqda Miqyaer-euq garkawv khawf ghovshaw lar-awr, Sanqpaq Yeqsur garkawv khawfni ghovshaw lar-eu mae laer aqjeq mirnae ngar heulof-aer nga laer nar, saflar khoer-aq Aqda Miqyaer Zaqyo Yeqsur nae oe-euq saflar pyeuf-eu mae laer. Teu taef-aer maqngeur-eu, yarkhaq dar-eu garkawv siqnya lar-awr, iqbax toeqmaeq naeq-eu iqbax garkawv siqnya lar-awr, nar arsaq saq-ir ngae-aq, aqdui ha shiqbuir lanma-anr gaq anr-ir laf, mq khoertav yadaef dav laf laer siqnya lar nga. Haeq teugar aermawf nga aqyuif nyir-or, muiq-eu shawr-eu shawr saflar-euq aryamq-anr jawrluf-a de aqdui ha. Yawshawr saflar maqjawr-eu nar, buq-ir jeq maqjav laer taq de nyir de. Guiqlanq dawqmaeq ngae yawshawr saflar nae gar maqmr nar, nawq-eu nuima lafkhoer-anr yawshawr saflar nae gar maqmr nar, nawr guiqlanq dawq-anr teu-anr maqghovshaw nya nga. Nar, maqghovshaw nya nar nawr maqhageuf nya nga. Teumirnae nawr yawshawr saflar-anr yaghoe nga. Guiqlanq dawq Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv khoer-anr hageuf nyani, yawshawr saflar-anr hageuf-awr nae nawr ghovshaw nya nga aqyuif nyir-or. Tiqdeuv par gui-iq ngae, 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 13 heulof taq nga. Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq saflar-anr taf-eu jeq bifnaeq lef-eu mirnae, aqdui Miqyaer-euq lafkhoer jawr-awr, Miqyaer khawf aqdui-euq lafkhoer jawr mae laer aqdui siqnya-eu ma. Nawr siqnya ma laq aqyuif nyir-or? Heulof-aer siqnya ma laq? Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq saflar-anr taf-eu jeq bifnaeq lef-eu mirnae, aqyawf-euq saflar-anr taf-eu jeq bifnaeq le-eu, bifnaeq le-euq teu nymr nya ni-aq, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr jeq ter ya hageuf nga aqyuif nyir de. Maqhageuf nar, nawq-euq mawrdo teu iqbaxzaq pyeufluf mirnae, yawshawr saflar maqjawr nya. Yawshawr saflar laer aer mir-aer yawshawr mirnae, yawjawf iqbax jav-eu saflar maqkeuqler nya nga. Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur ngae tiqnan nawr nawq-euq saflar shawrlar-awr, hae, yawshawr saflar nawq nae jawrle nga. Hae, teumir nga. Teu bifnaeq taq-euq laer aermawf nga. Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq saflar taf-eu jeq bifnaeq laf-eu mirnae, Miqyaer-euq lafkhoer jawr de. Aqdui Miqyaer-euq lafkhoer jawr-awr, Miqyaer khawf aqdui-euq lafkhoer jawr mae laer aqdui siqnya ma. Miqyaer nawq nae jawr, nawr khawf Miqyaer nae jawr khoerlof mae laer aqdui siqnya ma laer, yawduq baw ma laer. Miqyaer nawq nae jawr nar, aqsurghaq nawq-anr lavtsoeq lar nya-eu. Miqyaer-euq saflar nawq nae jawr-euq nar, aqsurghaq nawq-anr ghaqlar nya-eu aqyuif nyir-eu. Hae, teugar aermawf nga aqyuif nyir-eu. Nar, dzar, aerpif deuvbar gui ngae, 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 14 lafkhoer, mirtsaqzaq-anr kakhof-eu ghaq bigeuf-eu laer Aqda Miqyaer aqyawf-euq Zaqyo-anr bi oe-euq gar aqdui yamawr-awr sarkir kamq luf ma laer. Nawr yawshawr saflar nawq nae maqjawr nar, nawr sarkir teu maqkaq nya de. Aqjox ja-eu laer, aqjeq laer ja-eu. Nawr jaluf-eu deuq nawr yawduq maqbaw-a. Yawshawr saflar nawq nae maqjawr nar. Hae, teumirnae aer nga. Yawshawr saflar nawq nae jawr-eu nar, nawr Sanqpaq Yeqsur garkawv ja nya mae, yawduq baw mae. Aqjeq mirnae, yawshawr saflar nawq-anr yawduq lavbaw naeqlaf mirnae, aqyuif nyir-eu. Hae, teumirnae, aqdui ha kakhof-eu jeq za-euq yawduq bawbaw-aer daefnya ni, zifdan ni, tmqjawv ni, maqguv ni daefnya ni, te-iq nar nawr yawshawr saflar ya hageuf-awr, yawshawr saflar nae nawq-anr sarkir bi kamq, sarkir bi kamq-aer nar, aermaf naeq-eu, sheuqmaf naeq-eu, nawr noeq maqdov ni nawr ghaq baqlar ngae, yawshawr saflar nawq-anr ghuiqtur naeq gar aermawf nga aqyuif nyir-eu. Teumirnae yawshawr saflar yawduq ma loq nga aqyuif nyir de. Kakhof-eu jeq yawduq baw-eu laer aer-eu teugar teu nyiq jeq tiqjeq nar, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq maqpov maqpar larni zif-eu mae. Nawr yaerbof-anr jan ma laq? Yaerbof-anr jan nar, haeq gardeur hawlar. Lormav deuvma 8 deuvzaq 37-anr nae 38 lafkhoer heulof-aer taq nga. Aerkhawf, aqdui-anr gaq-eu ghaq-anr ghoe-awr, heudeuq dawqtawvluf-anr yawmuiq-aer ghaqler jir-euq ma laer taq, heudeuq dawqtawvluf-anr ghaqler jir-euq ma laer, aqdui-anr gaq-eu ghaq-anr ghoe-awr, heudeuq dawqtawvluf ghaqler jir-euq ma laer taq. Aqjeq mirnae aernar, ngar heulof-aer janduq taq-eu ma laer, nawr khawfni janduq-aq de, ngar khawf heulof ya janduq nga. Haeq teu janduq baqdanae zifdan ni ghae nga. Ngar heulof-aer janduq taq-eu ma. Shir-eu jeq, daef-eu jeq, mqtav ghaqkhaer dzoeqdzaq mr-eu deuq, baoq jav-eu deuq, nymr jav-eu deuq, khar aqkar javle-eu deuq, nar deuvzaq 39, yawgor jeq, yawnav jeq, khar baetaq-eu aqgeu jeq maqkaq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer anr-eu Miqyaer aqdui-anr gaq-eu jeq-anr tiqjeq ghae nae maq lav ghawq nya laer taq nga. Arnavni nga aqyuif nyir-eu. Tiqjeq ghae nae maq lav ghawq nya nga aqyuif nyir-eu. Haeq gardeur hawngae-awq shir nawr, shir-eu jeq nae laf nawq-anr, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr gaq-eu jeq-anr bi gheu ghawq lar-eu laf? Shir-eu jeq nae maqgheu ghawq nya laer taq. Aqgeu jeq-a nar, daef-eu jeq laf, daef-eu jeq khawfni maqgheu ghawq nya. Nar aqgeu jeq, mqtav ghaqkhaer dzoeqdzaq mr deuq laf, mqtav ghaqkhaer-awq ni maqgheu ghawq nya. Nar, baoq jav-eu deuq laf, baoq jav-eu deuq khawf maqgheu ghawq nya. Naef saqdaq baoq jav nae ghawqmyani dzoeqluf mae de, aerkhawf maqgheu ghawq nya. Nar, nymr jav-eu jeq laf, nymr jav-eu teugar teu laf, pyurshuir saer laf, or laer khanqsaer laf maqngeur nar, aqgeu jeq teu nae khawfni maqgheu ghawq nya nga. Aqkar javle jeq laf, aqkar javle jeq khawfni maqgheu ghawq nya nga. Yawgor jeq laf, yawgor mq laf, aqdui-ar gheu ghawq nya laf, yawnav jeq laf, siqbur lanma laf maqgheu ghawq nya. Khar baetaq-eu yawqjeq navluf maqkaq, aqdui-anr maqgheu ghawq nya. Heugar aertaq-euq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer anr-eu Miqyaer aqdui-anr gaq-eu jeq-anr nae maq lav ghawq nya laer taq. Aqyuif nyir-or, Miqyaer aermawf-eu nar, tiqjeq nae Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqdui ha-anr gaq-eu anr-eu khoer maqgui ghawq nya laer ma. Nawr mae de, ghawq-ir nar khawfni, heugar aertaq-eu deuq-aq tiqjeq nae maqlav ghawq nya. Aerlawr khawf, nawr hageuf ma laq? Nawr maqhageuf nar nawr ghawq-ir-eu nga. Nawq-anr jav taef mae. Teumirnae nawr yawduq baw-awq laer, nawr Miqyaer-anr anaeq jir nae Miqyaer-euq dawq-anr teu jan-euq nar, nawr shir ngae tiqjawr Miqyaer jawrgar yajawr le-aq, 100% yawduq baw mae laer ngar nawq-anr heulof-aer aertsaev peuq-eu ma. Nyiq jeq tiqjeq-ir nae smr jeq tiqjeq haw ma. Kakhof-eu jeq za-euq yawduq baw-eu laer aer-eu smr jeq tiqjeq nar, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq dzeur-euq mae. Nawr nae ngar Miqyaer-euq zaq pyeuflar dzeur-euq mae. Miqyaer-euq dawq teu hmq-anr jan ngae tiqjawr nawr pyeuflar dzeur-euq mae. Heugar tiqdeuv haw-ir ma. Tsawrhaq deuvma 1 deuvzaq 12 lafkhoer, aerkhawf aqyawf-anr hageuf-awr aqyawf-euq tsawrmyanr kharjan-eu tsawrhaq, aqyawf aqyawfmaf-anr aryaq bif-awr Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-euq mae laer taq. Aqyawf laer aer teu-aq tsawrhaq nga. Aqyawf teugar teu-aq Sanqpaq Yeqsur-anr aermawf de. Ngar Sanqpaq Yeqsur laer dawv-anr ma de. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr kharjan-eu tsawrhaq-anr aqyawf Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-euq mae. Aryaq bif-awr nae, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ngae tiqjawr, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar shaw-eu mae. Miqyaer nawq-anr zaq laer ciqcur shaw mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar nar, nawr Miqyaer-anr sharnya-eu mae. Aqgeu jeq sharmawf-eu maqkaq nawr sharnya mae. Arhu-aq, Sanqpaq Yeqsur maqzaf Kali mirnae Miqyaer zaq maqngeur-a deuq-aq, naef saqdaq-eu zaq pyeufluf-a. Maqmuiq-eu jeq taef mrshif-eu taq-awr nae, aqcawq-anr dawqdoer ngaeq-eu, tiqjeq paq mr nar khanqsaer jaev mawf-eu teu taef javluf-a. Miqyaer zaq maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav zafkale-awr nae aqdui ha nae iqbax mr-eu arpoeq yaqkhaer yayaq-eu khoer aqyawf nae pijir-awr, lafyaq khoertav kamq shir-awr, aqyawf nae 33 khof Miqyaer-euq dawq narhaq narhaq narhaq-aer yawtsaq yawdawr daef-eu khoer, 33 khof-eu yawtsaq yawdawr khoer nawq-anr bifnaeq-awr dzeur-aq, ngaq-anr bifnaeq dzeur yaf. Haeq teumae Sanqpaq Yeqsur-euq tsaq-awr dawr-eu jeq aqdui ha za-euq yawf ngaef-aer za-euq Sanqpaq Yeqsur nae 33 khof daef-eu khoer, nar aqdui ha nae tiqzir zir lanni mrbanq sharlaeq taq-eu khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur bifnaeq shawr-awr caevpar-euq lof dur nga-iq. Haeq teumirnae nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar shawr-aq, Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-euq zaq mirnae nawr-awq ni Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-euq zaq pyeuflar shawr-aq. Nawr yawoer ghaq lafyaq khoertav-anr tafsaef-awr Sanqpaq Yeqsur daef-eu ghaq iqnymr nawr daefluf lof dur nga-iq. Teumirnae nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar shawr-eu nga. Lormav deuvma 8 deuvzaq 14 lafkhoer, Miqyaer-euq saflar khar sheuqghae-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq mae. Miqyaer-euq saflar khar sheuqghae tsawrhaq khoer Miqyaer-euq zaq mae. Nawq-anr Miqyaer-euq saflar sheuqghae luf mya laq? Nawr yawduq lavbaw Miqyaer-anr shar-awq. Yawshawr saflar-anr hageuf nyani nawr Sanqpaq Yeqsur-anr jeq ter hageuf-awq. Khoerngae tiqjawr yawshawr saflar nawq-anr jawrle-eu nae, nan-anr nae nawr yaerbof gui ngae, yawshawr saflar nawq-anr yawduq lavbaw naeq-a mae. Teumirnae kakhof-eu jeq za-euq yawduq baw nae-aq, Miqyaer nawq-anr aqyawf-euq zaq ma laer aernaeq laf-eu mae. Yawshawr saflar-anr ghoe nae. Teumirnae aqyuif nyir kurcawq ma. Aqdui yawshawr saflar za dzeur-euq mirnae, Miqyaer-anr taf-eu jeq dawqtawvluf aqdui ha siqnya jir nya par ghae mae. Aerlawr khawf tiqjeq nav Miqyaer aqdui ha-anr bi siqnya-euq khoer-aq, aqdui ha siqnya nar maqmuiq nga laer, aqdui ha maqhageuf coer laf maqngeur nar, aqdui ha maqbaeq ler-eu laf, dawq khoerdawq-anr maqbaeq ler-eu laf laer, yasiq nya nar-awq gardanr maqtsoeq laf laer, khoerlof ghae mirnae maqbi siq mae. Aqdui ha-anr siqnya-awr nae gardanr tsoeq jeq-aq, Miqyaer-anr taf-eu jeq khoer-aq dawqtawvluf aqdui-anr bifnaeq laf jir mae de, iqnyir de. Aqdui ha geuf ma laq, hageuf ma laq laer aqdui ha navjav-eu taef mae. 1 Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 1 lafkhoer heulof taq, Aqda Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu nga laer sharnoeq hawsher-eq. Aqdui-anr aqyawf-euq zaq laer kurnaeq laf-eu mae. Mirtsaqzaq aqyawf-anr maqsiq nya-eu mirnae, aqdui-anr khawf maqsiq nya. Heudawq-aq, aqyuif nyir ngar nawq-anr aer ma de. ngaq-anr khawf aer ma. Arhu dzeurlaf ngae ngar heulof ghae Miqyaer-euq zaq jer laer aer ngae-aq, laef Miqyaer-euq zaq laer jur ngaeq nga le hu laer. Nawr beu uq-ir jeq ngaq-iq laer gheudui jawr-eu Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur ler garhu aqpi dawq oer ja-euq khoer, aqbawr dawq oer ja-euq khoer, khoer ler laer ngeur mq ngeur maqsiq-awr teu beu, Miqyaer maqsiq-awr, khoerghaq-euq zaq laer aer-eu laer nawr-aq, uq-ir nga. Khoerlof aermawf-aq laer aermawf nga. Aerlawr khawf, nawr-aq aqcawq nae aer-euq lof-aer maqnoeq ni, zifdan ni nawr-aq Miqyaer zaq ma laer janluf nga laer, nawr aqcawq-anr aernaeq-aer ngae aqcawq nawq-anr maqsiq nya laer aer-eu khoer-aq, Miqyaer-euq zaq khoer laef jawr geufluf le laer aermawf nga laer aermawf nga. Iqnan ngar gardeuv ngaeqluf teu khawf ni tiqghaq nav nar, Miqyaer-euq zaq laer aer teu-aq laef jawr pyeuf gar aer le teu laer aernar, teudeuv-eu zaq ler mae de. Aer gar tiqpov par gui ma nga. Aqda Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu nga laer sharnoeq hawsher-iq, aqdui-anr Miqyaer-euq zaq laer kurnaeq laf-euq mae. Mirtsaqzaq aqyawf-anr maqsiq nya-eu mirnae, aqdui-anr khawf maqsiq nya. Mirtsaqzaq Miqyaer-anr maqsiq nya-eu mirnae, Miqyaer-euq zaq laer aqjox pyeuf nya-eu laer maqsiq nya. Nawq-anr khawf maqsiq nya laer mawf nga. Nawq-anr siqnya khoer-aq mirtsaqzaq nga laer mawr-eu taef nga. Aerlawr Miqyaer-euq zaq khoer nawq-anr maqsiq nya laer aermawf nga. Teumirnae heugar narhaq luf-eu tiqghaq nav, khoerlof-aer ngeur gar ngaeq mae-aq ler heu Miqyaer-euq zaq laer aer teugar teu aernar, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awq. Hageuf ngae tiqjawr Yawshawr Saflar nawq nae jawrle nae, nawr siqnya lar mae teu. Aqcawq nae maqmawr-eu jeq nawr mawrnya-eu mae. Saflar-euq myavnuiv nawr hawmawr nya-eu mae. Mirtsaq khoertav shiqshaq-eu myavnuiv, haeqgar dui ha myavnuiv mawrlar-eu, haeqgar pardmq laf laer, irpuq laf laer mawrlar-eu teu taef mawrlar maqngeur. Saflar-euq garkawv nawr hawmawr nya-awr, mqmaq maqbyav zarzir garkawv, Sanqpaq Yeqsur nae laeqhmq taq-eu jawrduq jawrzar khoer khawf nawr hawmawr nya-awr, tsawrhaqzaq iqbax-euq lafkhoer shaqluf gar-awq nawr hawmawr nya-euq mae. Nar teumirnae nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, teugar nawq-eu nuima-euq myavnuiv teu danlar-eu jeq pyeuf-euq mae. Teumirnae iqnan nawr Sanqpaq Yeqsur hageuf-awq laer ngar nawq-anr kurcawq ma. Oeq jeq tiqjeq arsaq saq-eu jeq, kakhof-eu jeq za-eu yawduq baw-eu laer aer teu, Kali ghofdaef lar-euq mirnae noeqtmq khar za-eu ma laer. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-eu mirnae noeqtmq khar za-eu ma laer aermawf nga. Teugar dui haw ngae tiqjawr, or, arnavni, tmqjawv ni arnavni ghaelar maqsiq. Lormav deuvma 8 deuvzaq 11 lafkhoer lof taq, khoeruqtaf Yeqsur-anr shir-euq garnae bi ghofdaef lar-euq ghaq-euq saflar nawmaf-euq lafkhoer jawr nar, Yeqsur Kali-anr shir-euq garnae bi ghofdaef lar-euq ghaq nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu aqyawf-euq saflar-anr ghoe-awr, nawmaf-euq shir-euq mawrdo-anr khawf bi ghofdaef lar taef-a laer. Aqyuif aqnyir-or, ghofdaef lar-eu garkawv, shir nae tiqpov par ghofdaef lar-eu garkawv tafler-awr nae ja ngae tiqjawr aqmyan khawfni, saflar, yawshawr saflar, yawshawr saflar laer anrlar teu aqjeq mirnae anrlar nga. Sanqpaq Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-euq khoer khawfni, Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu saflar baoq nae bi ghofdaef lar. Iqnan, saflar khoerlar aqdui ha nae jawr-euq nar, aqdui ha mawrdo shiqshaq teugar teu shir khawfni, saflar khoerlar Sanqpaq Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-euq lof-aer nawq-anr khawf bi ghofdaef lar mae laer aertaq nga. Nar saflar khoerlar khoer aqdui ha nae jawr nyani, Sanqpaq Yeqsur-anr jeq ter ya hageuf nga. Sanqpaq Yeqsur-anr jeq ter hageuf-awr nae hageuf nya nga. Haeq teumirnae, yawshawr saflar-anr maqhageuf ni jawr-eu, yawshawr saflar-anr maqjan ni jawr-eu deuq nar, shiqshaq teugar teu shir nar, shir byov laer khawfni aer nya nga. Aqjeq mirnae teulof-aer aerpeuq ghaq nga. Haeqgar yaerbof teudeuv aertaq beuq. Haeqgar aertaq nar, Sanqpaq Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-euq saflar khoerlar nawmaf nae jawr-euq nar, saflar khoerlar nawmaf-anr khawf bi ghofdaef lar taef-a laer taq. Tiqdawq par aer nar, saflar khoerlar nawmaf nae maqjawr nar, nawmaf-anr khawfni maqbi ghofdaef lar nya laer mawf. Nar heu mirnae, yawshawr saflar-anr hageuf-awq laer ngar heulof kurcawq le. Sanqpaq Yeqsur-aq dawrcoeni aertaq, ngar ghofdav ler-eu teu-aq yawmuiq mae laer. Ngar maqghofdav nar nawmaf-anr cawba ghaq maqoe-a laer. Ngar ghofdav ler-eu teu-aq nawmaf-anr cawba ghaq oe-awr nae nawmaf nae tiqkawv lof-aer aqmyanluf jawr mae laer. Ngar nawmaf-anr muirtsoeq aqnur lof-aer maqbyaerdzae zaf laer. Tiqkhaeq nar, nawmaf ngaq-anr maqpar yamawr-eu mae laer. Tiqkhaeq nar, nawmaf ngaq-anr yamawr-eu mae laer aer teu aqjeq aermawf nga. Sanqpaq Yeqsur ghofdav ler-awr nae yawshawr saflar maqzaf kali ngae-aq, Sanqpaq Yeqsur maqya mawr-aq aqyawfmaf. Tiqkhaeq ghae-awr nae 50 nan byanlar-awr nae, Sanqpaq Yeqsur ghofdav ler-awr nae, 10 nan jav-awr nae, beqdeq gawrdeq-eu yawbui-anr yawshawr saflar zafkale dzeur-euq mirnae, yawshawr saflar Kalizaq deuq nae jawrle mirnae, Kalizaq deuq Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf nae jawrnya or-ir laer siqle nga. Yawshawr saflar khoer Miqyaer naeq-eu saflar, Sanqpaq Yeqsur-euq saflar pyeuf-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur jawrle nga. Haiqlof ghae nga. Nar teumirnae, tiqkhaeq nar ngaq-anr maqpar yamawr, tiqkhaeq nar ngaq-anr yamawr aer-eu teu-aq, teugar aermawf mae iqnyir de. Teumirnae, ngar nawq-anr kurcawq ma. Yawshawr saflar hageuf-awq laer hageuf nar nawr zifdan ni noeqtmq-eu jeq javlar-awr, zifdan ni nawr khaqduq ni, ngar nishawq sarpaeq shir khawf ni Miqyaer nae yajawr ma laer nawr siqduq mae. Aqyuif aqnyir-or, tsawrmawq tiq ghaq jawr-a jer. 50 khof, 10 khof byar nga, tsawrkhav laer aer nya nga lawr. Aqyawf nar nargawr jav-awr nae maqle nar jeq. Maqle nar nar, arcuiv nyiq nan smq nan nar nawr yashir nga de laer aer khawf ni, arlor Miqyaer-anr car-eu jaceuq-eu dawq khoer car car laqkhaq caer-a jeq. Nawr zanqler mya laf? Ngaq-aq tiqpawf maqzanqler nya. Tiqpawf maqzanqler nya. Shir nar khawf ni, aqyawf-euq gharduq-aq jirjeuq pyeuf-eu mirnae, daef nar khawf ni Miqyaer-euq gharduq daef-eu mirnae, shir nar khawf ni Miqyaer naeq-aer maqnar maqgawr-eu hawq dzaq khawf maqya dzaq, tiqjeq maqya noeqshaq ni ngoer khawf maqbaw, gar ya jawrler teu laer aqjox-aer par noeqshaq-eu lawr. Khoerlof-aer hawmawr nya nmr. Nishawq yashir nga jer laer aernar laqkhaq caer-eu maqngeur. Yawjeq majeq ngar heulof-aer ma de nawq. Nishawq sarpaeq nawr, heubir dziq nae par deuq aqcawq-eu meuq-anr dawqdae yawkhav ghaq muiq gar ya ghaqler-eu jer aer ngae nawr noeqshaq ma laf? Tiq ghaq maqnoeqshaq paq-awr noeqshaq ghaq nmr arcuiv sharnoeq par ghae nya. Laqkhaq caer nga teu, nishawq ya jawrler mae jer laer aer ngae tiqjawr, ya hawler mae jer laer aer ngae tiqjawr, laqkhaq caer nga teu. Aqpiq khoer piq khawf ni khoerlof paq laer noeq nga. Yashir nga jer laer aer nya. Or, Sanqpaq Yeqsur nae aer-eu jawr mya laer laqkhaq caer-eu arnavni muiq gar ya hawmawr ler ya jawrler maqsiq nga laer, laqkhaq caer-eu nuima shir tanqtanq mirnae dawqcar car nga. Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq ma. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ma. Sanqpaq Yeqsur-aq ngaq-euq laqkhaq caer duq, Sanqpaq Yeqsur-aq ngaq-euq noeqtmq duq ma laer heulof-aer luf nga iqnyir. Heu mae de iqnyir-or. Mirtsaqzaq hawngae buq-ir ngaq laer haw mae iqnyir. Yanqler par ghae-aer jeq jav-a yawmaf hawngae. Arlof teughaq mir shir keuvlar-awq ni laer, shir ngae ya noeqshaq nga ler ta laer, aqjox laqkhaq caer caer jawr nga teu marmarni maqnoeq pyeuf-ir nga laer heulof noeq mae yawmaf. Aqdir aqma nar aqyawf ghaq ngar siqdi maqnoeq-eu, khoerghaq yawnoeq nga. Miqyaer nae ya jawrler laer ghae mirnae, aqyawf ngar maqnoeq ni jawrluf-eu, mirtsaq khoertav-anr jawrluf-eu khoer shir nar aqgeu deuq ya ler maqsiq laer guvguv tsiqtir jawrluf-eu aqyawf ngar de nar-eu mirnae iqnyir kurkur cawq ma. Lormav deuvma 10 deuvzaq ghoe lafkhoer heulof-aer taq, Yeqsur-aq Sanqpaq mae laer nawq-euq khaqmae nae ngaeqdov-awr, Miqyaer aqyawf-anr shir-euq gar nae bi ghofdaef lar-euq mae laer nawq-euq nuima-euq lafkhoer jan nar, nawr kakhof jeq za-eu mae. Arnavni awq maqsiq-a iqnyir. Sanqpaq Yeqsur-aq Sanqpaq mae, Miqyaer mae laer nawq-euq khaqmae nae ngaeqdov-awr, Aqda Miqyaer nae aqyawf-anr shir-euq gar nae bi ghofdaef lar mae laer nawq-euq nuima lafkhoer jan nar, nawr kakhof jeq za-eu mae. Nawr kakhof jeq za-eu mae. Nawr khaqmae teugar teu aqgeu deuq ir-awq, Sanqpaq Yeqsur-aq ngaq-euq Miqyaer ma, ngaq-euq Sanqpaq mae laer, Sanqpaq Yeqsur-aq shir-eu gar nae ghofdaef lar-eu khoer-aq, Miqyaer nae bi ghofdaef lar mae, nawq nuima lafkhoer tanqjawr ni janluf nar, nawr kakhof jeq za mae jeq. Nawr heulof janluf ma laq? Nar dzar tiqdeuv par-awr ngae, Lormav deuvma 10 deuvzaq 10 lafkhoer, aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq tiq ghaq nuima-euq lafkhoer jan nar, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, khaqmae nae ngaeqdov-euq teu-aq, kakhof jeq za-eu mae laer. Nuima lafkhoer jan-eu heu-aq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuf. Nuima lafkhoer jan-eu, Aqda Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-eu lof-aer ngaq-anr bi ghofdaef lar mae laer, shir nar shir byov maqngeur nga, Miqyaer nae jawr-ir ma laer, nawr nuima lafkhoer tanqjawr ni jan nar, nawr tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar shawq. Khaqmae nae keuv parya ngaeqdov nga iqnyir. Ngar, hawrjeq lawr, hawrjeq, Sanqpaq Yeqsur-aq ngaq-euq Miqyaer ma laer, Sanqpaq Yeqsur-aq ngaq-anr kakhof-eu ghaq mae laer, Miqyaer nae Sanqpaq Yeqsur-anr mirtsaq khoertav-anr bi zafkale-awr nae, iqbax-eu gharduq bishir dan khoer-aq, ngaq-euq gharduq keuv ngeur mae laer nawr jan-euq nar, Sanqpaq Yeqsur nawq-euq Sanqpaq mae laer nawr kakhof-eu ghaq, nawq-euq Kali mae laer nawr jan nar, nawr kakhof-eu jeq za-eu. Arnavni awq maqsiq-a iqnyir, arnavni awq maqsiq-a. Teugar teugar hawngae, mrshar-eu jeq-anr maqpar taf-euq ngar, nawr nae ngar jan ma laq, ngaeqdov peuq ma laq laer nga iqnyir, ngaeqdov peuq ma laq laer, Maqngaeq dov peuq-eu khoerkeuvni-aq jan laer maqsawr nya siq. Aqcawq-anr ngaeqdov nar shafdawr-eu, khoer shafdawr-eu laer ngar tiqpov par aer ma aqyuif nyir-or. Yawjeq majeq, mirtsaq khoertav jawr-eu maqngeur nar, Taiq meuq-eu sanqpaq-eu ghaqkhaer bigeuf nya laer nawq-anr tsaqtsov-awr nae bigeuf nga. Nawr ha ir ha lar gar, nawr sanqpaq teughaq, awrjeq sanqpaq teughaq-eu ghaqkhaer le laq laer aernar, nawr maqaer dov shaf nar, nawr jov ghae nya. Ngaq nae noeq nar, nawr maqaer dov shaf-eu ni maqghae paq. Ngar-aq, sanqpaq teughaq-eu ghaqkhaer le, sanqpaq teughaq-eu guirzaq le laer, aqcawq maqnar ha lar-awq, aerdov mawf peuq paq-awr. Teu aqjeq mirnae nga aqyuif nyir-or. Mirtsaq khoertav daef ngae nawq-eu myavnuiv nae hawmawr nya teu-aq, aqdir aqmar sanqpaq pyeuf-eu nga laer mawr-euq mirnae, siqduq-eu mirnae, hawduq-eu mirnae, shiqshaq paw mawr duq-eu mirnae nawr ngaeqdov peuq. Teumirnae, saflar paw nawr mawr duq-awr, Sanqpaq Yeqsur mawr duq-awr, siqduq-awr, Miqyaer-euq garkawv siqduq-awr, Yeqsur-euq saflar nawq nae jawrle-awr nae nawr siqduq nar, nawr ngaeqdov peuq mae. Maqshaf dawr-iq aqgeu deuq ir-awq, ngar Kalizaq ma, ngar Miqyaer-euq gar mr le laer nawr ngaeqdov peuq mae. Aqcawq tsafgaq naeq peuq mae. Shafdawr shafdawr maqghae-iq. Heu mae, aqyaer huiq-eu jeq nawr ngaeqdov peuq ma laf laer, ya ngaeqdov peuq-aq, ya tsafgaq peuq-aq, ngar Miqyaer zaq le, Sanqpaq Yeqsur-aq ngaq-euq Sanqpaq ma laer, Miqyaer tiq yaer jawr taef mae. Khoer-aq, Yeqsur, ngar iqnan ni aqyuif nyir-awr khoerlof aernaeq ma. Aqyuif nyir-or, haeq gardeuv-anr yawduq baw-eu garkawv tafler-awr nae, jir maqdeq ngar, ngar ngaeq jir ma aqyuif nyir-or. Nymrcif yawkawr kawr laer ngaeq nae ngaeq jir le. Teumae myanr yamq maqzmq laer, khoerlof-aer arpyar daqtaq-awr nae ngaeqlar mir. Ngar aqyuif nyir khoerlof kurcawq ma. Yawduq maqbaw nar, yawduq lar baw. Nawr yawshawr saflar-anr hageuf nyani-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awq. Hageuf-awq laer ngar nawq kurcawq ma. Sanqpaq Yeqsur hageuf-awq laer, Sanqpaq Yeqsur-anr maqhageuf nar, nawr shiqbuir lanma-anr yagaq-anr yawduq baw-eu mae. Yawduq baw-eu mae. Ngar nawq-anr khoerlof aernaeq ma. Ngar nawq-anr gaqdui dui mya aqyuif nyir-or. Mqtav mirkhanq-anr le ngae tiqjawr, nawq-anr shiqbuir lanma-anr gaq-anr gar maqhaw, maqmawr mawf nya. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awq laer ngar kurcawq ma. Hageuf dzeur taq-eu deuq nar khawfni heulof kurcawq ma. Nawr mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-euq nga. Aerlawr khawf, nawr Miqyaer-euq gar mr-eu lawq, mr-awq laer ngar nawq-anr kurcawq ma. Miqyaer-euq gar maqmr nar, nawr mrpoeq lafsawq maqza. Nawq-euq saflar buq-ir taef mae. Aqyuif nyir-or, ngar nawq-anr khoerlof-aer arcuiv aernaeq mawf mya. Iqnan nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, aqcawq lof-aer irkanr yawmuiq muiq laer maqjav-eu, aqcawq lof-aer lo maqya ngawq, aqcawq lof-aer pyurshuir maqjav ngae, aqcawq lof-aer dm maqdm lmr yawmuiq maqjav ngae, nawr aqjox noeq nya. Nuikhanr shir mya laq? Shafdawr lar mya laq? Aqcawq nawq nymr larkeuv ngae, aqyuif nyir-or, teunav maqtser, nawr mq khoertav-anr jawrler ngae, nawq-euq mawrdo, nawq-euq saflar teu taef-aer yajawrler ngae tiqjawr, nawr tiqjeq maqjav ni yajawrler aqyuif nyir de. Buq-ir jeq za-eu taef mae. Gawrliqtu sanqbof-aer taq-euq, irkanr miqdzaq puiv-awr nae tsawrhaq mawrdo taef-aer caevdov-euq lof-aer saflar taef-aer yajawrler mae laer taq, garma par pov lanq nya mae aqyuif nyir. Hawsher nawr mirtsaq khoertav jawr ngae, pyurshuir jav-awr, nymr yawmuiq yajawr-awr, lo yawmuiq yangawq-eu teu, nuikhanr shirlar par ghae lar, khanqsaer javlar par ghae lar, teu-aq arbar taef jeq aqyuif nyir. Mq khoertav mrma maqbyav zarzir daef gar nawr teu jeq jav jav-aer, Miqyaer nae bifnaeq-eu khanqsaer jav jav yadaef ngae tiqjawr arnavni poeq nga. Arnavni poeq nga. Arnavni muiq nga. Iqnan ngar heulof-aer noeqluf le aqyuif nyir. Iqnan ngar pyurshuir myawqganq maqjav ni Miqyaer gar mrluf nga. Mrluf laejae luf ngae tiqjawr, aqcawq lo ngawq jeq jeq ghawqmya jav nga. Miqyaer maqsiq nya deuq aermawf le de. Miqyaer maqsiq nya deuq-aq, heulof haw taef-a. Or, saqlaq teu-aq nawr shar shar nga shir laer, tiqjeq maqjav ni laer, jeqpoeq mrshaq nga teu laer, Miqyaer geude jawrgar mrshaq nga teu laer, Miqyaer nawq-anr, Miqyaer jawrmae nawq-anr bidzaq bidawr par nga ta laer, irkanr yawmuiq muiq-aer bifnaeq par nga ta laer, ngaq-anr hawsher, pyurshuir myawqganq teumyav jav-awr nae tiqnan tiqnan-aer har ymq mawf lof ymq jawr-eu laer heulof-aer noeqluf-a. Miqyaer maqjan tsawrhaq nar de, Miqyaer maqjan tsawrhaq aermawf le. Tiqnan aqyawf-anr nae ngar mq khoertav-anr le nae yawf ler ngae tiqjawr, aqyawf mirtsaq khoertav-anr jawr ngae ngaeqnaeq-eu khoerdawq, ngar aqyawf parya ngaeqnaeq paq-aer ghae jeq-aq, ngar aer ma lawr nawq-anr laer, mirtsaq khoertav jav-eu deuq-aq maqzif-a laer ngar mrluf-eu taq, aqdir aqmar pyeuf-eu jeq, mqmaq maqbyav zarzir zif-eu jeq-anr mrluf le laer, ngar nawq-aer naeq ma lawr laer heulof-aer ya aerkhof naeq nga. Aqjeq mirnae nga, mirtsaq khoertav taq, 70, 80, 90 khof laf teumyav zif taef mae. Nar ngar saflar paw tafler-eu jeq-anr mrluf taq, mqmaq maqbyav zarzir zif-eu jeq mrluf le. Tsergeuf nya-a aqyuif nyir-awr, nawr artser khof taef-aer zif-eu jeq-anr povluf le laf, tiqzir zir le damq-anr nae maqngeur nar, nawr mqmaq maqbyav zarzir zif-eu jeq-anr povluf le laf, zir damq nae laer yawqha tser nya aqyuif nyir de. Nar teumirnae heulof kurcawq ma aqyuif nyir-awr, jan maqjan lawr khawfni tiqnan Miqyaer-euq maeqshi yawf ler-awr nae aqdui ha nae kharmr kharshar-eu jeq ya dzawrnaeq mae laer aertaq-euq mae. Nar teu aqdir aqmar pyeuflar-eu dawq pyeuf mae laer ngar jantaq-euq ma. Teumirnae ngar iqnan Miqyaer gar mrluf ma. Miqyaer gar mrlar-awq laer kurcawq ma yawqghaq navluf maqbi smq mawf nya. Ghawqcawv cawv-aer gar deuq-anr mirtsaq khoertav jawr ngae, oerbar deuq-anr mq khoertav lekeuv ngae tiqjawr, or, tov siqnya nmr mr lawr ma-ir laer heulof noeq ngae, tsawrhaq nyiq ghaq jawr nga jer aqyuif nyir-awr, taqmaqter ir nae gar mr ir-euq tiqghaq nar, ngar gar mr le teugar teu-aq, pyurshuir pov le laer oe laer aernae, or, pyurshuir pov laer laejae mr-eu aryamq tiqhaeq javlar-awq ni pov lanq-anr tiqbaf kharza-eu yurtaq yawqha dzaq nar, dzaq-eu keuv dzaqpar ghae-aer jeq taef-aer dzaq-eu dzaq-aer, maqdzaq cawv ni maqzmq cawv ni yurtaq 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 nga jer. Yurtaq nar tiqghaq nar, aqjeq teu nar nar yurtaq yurtaq shaq-eu gar civ yawmyaq khof jawr ma nga laer aernae, pyur zalar nar-awq ni dawqdae gha-ir, arcaev navnav yurtaq khardzaq mawf-eu jeq zeur dzaq, maeqtsoeq zeur mawf nar zeur heulof zmq heulof zmq laer, heulof zmq nymr jawr nga. Ngaq khof laer arpyar daqtaq khoer smr khof taef-aer yajawr nae nyiq ghaq luf ya of lar nga. Ya of lar ngae tiqjawr, pyurshuir yurtaq taq-eu ghaq yawqjeq nav zeur dov jir, lo khawf zeur dov jir, nymr khawf tsov dov, mirtsaq khawf zeur mi, pyur khawfni arciv par dzaeqlar. Aernar, aqgar deuq-anr aqjeq teu navnav-aer, aqjeq teu navnav-aer janrsaef-eu yawmyaq khof yajawr siqlar laer aernae ya of lar. Or, teumyaq khof taef-aer yajawr nae ya of lar laer siqnya-eu nmr ngar-awq ni navnav maqzmq cawv lawr ma or-ir shir laer. Aergar aqcawq lo zeur mi nya-awq maqzeur mi nya ni, aqcawq nymr tsov muiq nya-awq maqtsov muiq nya ni yashaq-eu tiqghaq laer jawr nga. Khoerlof dur mae. Aqdui ha yawdaef daef-eu gar mirtsaq khoertav yawdaef daef teu, nawr Miqyaer-euq gar mr nar, nawr saflar-euq myavnuiv tsoflar-awr nae par mqmaq maqbyav zarzir daef-eu mqtav mirkhanq-eu garkawv nawr hawtsov dov nya-awr nae, mqtav mirkhanq-anr taf-euq garkawv-eu jeq mrluf mae. Iqnan har ir mawf gar maqir ni, iqnan har mr mawf-eu jeq maqmr ni, Miqyaer-euq gar mr laer yawshawr shawr daef-awr nae daefzir lawrnaeq teugar taq maqsmq-a laer, yaeqbawq saerlu-anr maqngeur-a laer, yawgaev maqngeur-a laer ngar iqnan aqyuif nyir-anr aerduq naeq ma. Aerduq naeq ma. Teunav teunav nav taf-aer maqpar aerduq nya mya de, aerduq naeq ma de. Teu hmq-aq zif duidui-eu jeq pyeuf-eu mae laer ngar kurcawq ma aqyuif nyir-awr. Aqyuif nyir-awr, Miqyaer-euq gar mr-awq. Tiqnan taef-aer aryamq jav khawfni Miqyaer-euq gar mr-awq. Nyiqnan taef-aer aryamq jav khawfni Miqyaer-euq gar mr-awq laer ngar kurcawq ma. Nawr pyurshuir javle laf? Pyurshuir jav nar, saqlaq deuq-anr bidzaq bidawr. Nawr pyurshuir jav nar, saqlaq deuq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-ir ni, bar mirkhanq doeni maeq-ir ni nawr pyur bif-awq. Aqyuif nyir-awr, Maqtaeq deuvma 25 deuvzaq 35-anr nae 40 keuvni aertaq-euq nar, haeq laer aertaq, yawrmaf hawr-eu cifmif armaf bi paf le laer, yawrmaf deuq-anr jeq tae aernaeq nga. Aqjox aernaeq nga laer nar, aqli-or gharduq lar-awq. Ngar kawq-anr ur ngae nawr ngaq-anr hawle-awr, ngar dm-eu jeq maqjav ngae nawr ngaq-anr bi dm-awr, ngar dzaq-eu jeq maqjav ngae nawr ngaq-anr bi dzaq-awr, ngar nar nar jawr ngae nawr ngaq-anr hawle-awr, ngar shaq-awr zanqluf ngae nawr ngaq-anr cawba le-euq mae laer. Khoerngae, yawrmaf deuq Miqyaer heulof-aer khofnaeq, ngar beu nawr gardeuv shaqshaq-aer jawr-eu, kawq-awr ur-eu, dm maq dm lur maqjav ni, hawq dzaqdzaq maqjav ni, ghawqshar shar jawrluf maqmawf mawr-aq laer, mirtsaq khoertav kharshaq dzaeqdzaeq-eu yawnyir yawtawr tiq ghaq-anr janrnaeq khoer-aq, ngaq-anr janrnaeq gar dur mya laer Miqyaer heulof-aer naeq-a. Iqnan nawq-eu pyur beuq dov nae teu shaqzaq zanqzaq-anr bifnaeq-eu, iqnan nawq-eu pyur beuq dov nae saqlaq-anr bifnaeq-aer nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bimaeq-ir nae kakhof-eu jeq biza-euq khoer-aq, nawr mr poeq lafsawq za mae. Miqyaer nawq-anr aernaeq mae. Nawr maqir khawf nawq-eu pyur khoer yur nae saqlaq deuq ir nae guiqlanq dawq maeq-ir-euq khoer-aq, kakhof-eu jeq teumyav ghaq zalar maeq-awr le-or laer nawq-anr aernaeq mae. Khoerngae tiqjawr nawr khawfni Miqyaer gar mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawr pyurshuir jav nar nawr pyurshuir nae mrnya mae. Nar civ miaf-aer ma jov-aer naeq nga laer nar, ngar kawq-awr jawr ngae nawr ngaq-anr maqhaw le. Ngar dzaqdzaq dawrdawr maqjav ngae nawr ngaq-anr maqbi dzaq le. Ngar dm ghaq dm lmr maqjav ngae nawr ngaq-anr maqbi dm naeqlaf. Ngar ircuf maeq ngae khawfni nawr ngaq-anr maqbi dawr naeq-a. Ngar nar-awr gawrluf ngae nawr ngaq-anr maq lavsav naeq-a. Khoerngae civ miaf-aer ma, Miqyaer-anr pyaer-eu, ngar beu maqmawr-iq nawr khoerlof-aer mirtsaq khoertav tov lof shaqshaq jawr beu laer, mirtsaq khoertav irshaq irkov, mirtsaq khoertav shaq-awr zanq-eu, mirtsaq khoertav jawrluf-eu shaq-awr zanq-eu, yawnyir tiq ghaq-anr maqjanr naeq khoer-aq, ngaq-anr maqjanr naeq gar dur mya laer heulof-aer khofnaeq le-aer. Aqyuif aqnyir-or, teumirnae nawq nae janr taq maqsmq-a de, maqcawv-a de, nawq nae janr taq mqmaq maqbyav zarzir zif-eu jeq mae. Nawr pyurshuir jav nar pyurshuir damq. Nawr zaqsiq tsawrganr jav nar zaqsiq tsawrganr bif-awq. Mirtsaq jav nar mirtsaq bif-awq. Aqyuif aqnyir-or, nawr mrnya mae Miqyaer gar. Miqyaer nawq-anr tsaqtsov taq-euq mae. Aqdui ha-anr guiqlanq bifnaeq taq, aqcawq-anr guiqlanq bipyeuf laer bifnaeq le mae. Baftaq-awr nae khanqsaer bijaev laer bifnaeq le maqngeur aqyuif aqnyir. Teumirnae ngar heulof ngaeq taq, aqyuif aqnyir-or, ghawqshaq gaq mirnae ngaeqnaeq de. Heunar tiqnan bamq khoertav jawrler ngae, nawr tov maqaer-a lawr laer maqbi aermawf nya ngar-awr ni, ngar iqnan aernaeq ma. Pyurshuir bifnaeq laf taq baftaq-awr nae khanqsaer bijaev laer maqngeur. Pyurshuir bifnaeq laf taq gar taq, aqcawq-anr guiqlanq bipyeuf-ir laer, nawq-anr guiqlanq bifnaeq taq aqcawq-anr guiqlanq bipyeuf-ir laer, Aqbyaqhaq-anr dawrcoeni-aer nae taq, ngar nawq-anr guiqlanq bifnaeq taq gar taq, mirtsaqzaq dawqtawvluf nawq-eu baqdanae guiqlanq za taef-a laer. Aqyuif aqnyir-or, Aqbyaqhaq-anr guiqlanq bif-eu khoer-aq, Aqbyaqhaq mirtsaqzaq-anr guiqlanq bipyeuf-eu laer. Aqyuif aqnyir-or, teumirnae mae. Aqdui ha-anr guiqlanq bifnaeq laf-eu khoer yur nae aqcawq-anr guiqlanq pyeufnaeq ngae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar. Tsawrhaqzaq kakhof-eu jeq za. Teumirnae aqyuif aqnyir-anr heulof kurcawq ma. Yawqghaq navluf Miqyaer gar mr-awq laer, aqyuif aqnyir-anr nymrcif haeq gar deuq-anr ngaeq nar, ngar arsaq saq ma. Heumyav ngaeq nar ghaq ma aqyuif aqnyir de. Nuima paer paer ngaeq maqsiq laer par noeq maqsiq nymr, nuima paer maqngeur de. Miqyaer-euq dawq ngaeq nar heulof ghae nya, tmqjawv ni heulof ghae nya aqyuif aqnyir-or. Nar-eu mirnae laqkhaq caer-eu nuisar of nya. Yangaeq mirnae aqkar nymrcif yuf ngae Miqyaer naeq-aer yajawr ler khawfni, haer, mrluiv ma, yamr ma, mrdzeur ma lawr laer, laqkhaq caertavni yajawr ler mirnae laqkhaq caer mya. Teumirnae kharngaeq mawf-eu jeq ngaeq ma. Nar-eu mirnae khar ghaenya-euq lof-aer aqyuif aqnyir-anr ghaq bif ma. Kakhof-eu jeq yawduq bawbaw-aer daef-awq. Kakhof-eu jeq za-euq khoer yawduq bawbaw-aer daef-awq laer heulof kurcawq ma. Laqkhaq caer nuisar of lafkhoer, aqyuif aqnyir-or, haeq gar deuq nae nar ngar guiqlanq shar saqsaq-awr nae ghawq ma de. Ngar guiqlanq sharnaeq ma. Aqyuif aqnyir-or, gar deuq hawluf yawqghaq navluf, kakhof-eu jeq yawduq maqbaw nar khawfni yawduq baw ni, nar noeqshaq noeqzanq-eu jeq jav nar khawfni Miqyaer nae oe-euq nuisar of laqkhaq caer jeq zanya ni laer ngar guiqlanq sharnaeq ma. Ghawqshaq gaqnya-euq Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma de. Aqda Miqyaer-or, nawr-aq, ngamaf tsawrhaqzaq-anr gaqdui dui-euq mirnae, nawq-euq Zaqmar Yeqsur Kali tiq ghaq taef khawfni ngamaf-anr bifnaeq le. Nawq-euq gaq-eu jeq Yeqsur Kali-euq lafkhoer anr-eu jeq-anr tiqjeq nae maqgheu ghawq lar nya laer, nawr dawqma sarjax dzaqtaq-euq mirnae, Aqda-or hae, iqnan ngar zifdan ni jan ma. Heugar hawluf-eu yawqghaq navluf khawfni, nawq-euq dawq teu hmq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awr nae jawr nya ni, nawr sheuqghae nae. Aqda-or hae, tiqghaq navnav yawduq maqbaw ni, yawduq maqbaw ni jawr nar, nawr yawf-anr yawduq bibaw-ar lawr. Nawr yawf-anr yawduq bibaw-ar lawr. Aqda-or hae, tiqghaq navnav nawq-euq yawshawr saflar maqhageuf ni jawr nar, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr nae yawshawr saflar, nawq-anr nae oe-euq saflar khoer hageuf-awr, nawq-anr khartaf-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur khartaf-eu jeq, aqyawf-euq daefzir-anr aqyawf-euq saflar-anr panmaeq naeq lawr. Khoerngae tiqjawr aqyawf khaqmae nae bi paf lar lawr, bi ngaeqdov laf lawr, sarkir bi kamq dov laf lawr. Miqyaer-aq heulof ghae lawr ngaq or-e laer, Sanqpaq Yeqsur-aq ngaq-anr teunav nar gaq lawr ngaq or-e laer, Miqyaer-euq dawq teu-aq heulof-aer taq lawr ngaq or-e laer, aqyawf mawrdo ghovshaw taef maqngeur, yawf gar dzae jawr-eu, gar taw jawr-eu, yawqghaq navluf-anr sarkir kamq-awr nae, khoerdeuq khawfni guiqlanq-anr dawq yagaq ni nawr par jawr nae sheuqghae naeq siq. Aqda-or hae, nymrcif heu yamq khoer tiqghaq nav nargawr-eu jeq jav nar, nawq-euq muiq-eu shawr-eu shawr saflar-eu baoq nae nargawr-eu jeq-anr bi taqler lawr. Sanqpaq Yeqsur nae yanar-euq manrkhaeq khoer baqdanae dawqtawvluf taqler jir mae laer aertaq-euq lof-aer, nawq-eu dawq teu aqyawfmaf daefzir-anr bipyeuf lar lawr. Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo-anr ngamaf-euq nargawr-eu jeq, ngamaf-euq daefzir yaqkhaer yaq-eu jeq ov-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo-anr pir nae shardzae jir-euq mirnae ngamaf jawrshar dovlar-euq mae laer aer-euq lof-aer, teudawq ngamaf-euq daefzir-anr bibyan le lawr. Haeqgar narhaq luf-eu yawqghaq navluf-eu daefzir khawf bibyan le lawr laer, aqda-or hae dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqmeq. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-eu de. Tmqjawv ni mya nymr-aq, yawqghaq navluf-eu daefzir khawfni tmqjawv ni ghae taef-a laer jan mya de. Aqkar jawr, jawrnan nan dzeur-awr nae smq nan mir ngaq nae par dzoer maqsiq de gardeur hae. Tmqjawv ni tiqpov par ngaeqlar maqsiq. Aqgeu jeq garkawv-anr tafler-awr nae ngaeqlar nga laer ngar Miqyaer-anr guiqlanq shar-ir ma. Guiqlanq shar nae aqyawf yawshawr saflar ngaq-anr aqgeu jeq garkawv maeq laer khaer-eu nar, khoer garkawv yurnaeq lar nae ngaeqlar-euq ma de ngar de. Nar teumirnae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf laer dawqsaq saq ma de. Miqyaer bosav luf.